Walaupun Tuhan lah kayo, haram dek nan ka manonton. Yo, standing ovation. Sepatu rancak, ya. Sepatu rancak, sepatu rancak. Bajunyo nak putiah dah. Tigang. Oke, luar biasa sekali ya. Dia pendiri mana? Onde, onde bangga dengan yang. Ya, dari Elpura ya, sengaja untuk Lansano berkompetisi. Ya, selanjutnya kita undang nomor 28 atas nama Iren dari Lakitan Lenggayan. Judul lagu Saribu Minang. Wow, dek anang indak tatabangkan. Itu lagu mah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awak festival. Iyo. Hah? Ini nak karaoke, awak festival, awak tak ada lirik tu. Ah, itu lirik. Aduh, guys. Guys, orang kopi, guys. Salam, Bi, eh. Batapen. Goyanglah panitia, goyang, Cia. Eh, Amak goyang. Pakcik goyang, pakcik goyang. Iya. Ayolah, lama. Ini penting kat awal. Tanah mandeh badendang, buaikan anak daun ayunan, mandeh badendang. Radil Bramanto dari yang terakhir, dari yang lalu tadi. Ini saya. Vokal ambil dulu ya. 28 nah. Klip nah. Oh, yang itu je, Bang Krem tu. Alah, nak. Nomor satu itu, nak. Apa? Nak. Alah, tu bagi-bagi si adik ni, nak. Mana baik? Ipik lah. Caro nyanyi, ah. Apa ada sadar? Sekolah yo, ada meh. Dah, dah tinggal apa? Masih banyak dah, nak, peserta, nak. lilitan, dek urang kampuang dalam tenggakan. Kok susah bana, denai dirantau, biasa. Masuk lah, dia sakit tu dah. Habis aja tu. Foto dari silang tu tadi ado motor kan. Kakak, pasan aja, kakak. Kakak, sini lah. Apo, Mang? Nyo ni nampak je apo, Mang? Muhammad Al-Farid, Mang. Iyo, Mang, sengajo, Mang, ni nampak Muhammad Al-Farid, Mang. Anak tangkap yang pacak lah. Terima kasih, Pak. Nomor 18 yang kita mandi. Jimmy, Jimmy, Jimmy. 29, 29, 29, 29. Oke, selanjutnya kita undang nomor lot 29. Atas nama Bayu Pratama dari Batang Kapas dengan lagu Usah Dipatenggangkan. Siap-siap nomor lot 30. Oh ya, guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Usah. Ang lambik no. Bang, kadang baloren. Eh, ang lambik kadang no. Dia nak beli kadang no. Ambil no. Pantang. Dua, dua, tiga. Ulang, Lek, nancak no, nancak no. Satu, dua, tiga. Eh, kangen, eh. Tak bisa, kangen, eh. Apa? Nang. Ayo, jalan di motor. Kipi lah, ni. Wah, agak ni. Simpan tadi dah. Kau beri dulu salah tu, dulu, ntar. Simpan tadi dah. Kau beri dulu salah tu, dulu, ntar. Bikin aku sekali dah. Dia malah. Tahu dah, Kak? Eh, Mak Dek, ni makan apa, Mak Dek tu? Tagak ajo. Dia lancar ke bawah tu, Mak. Tiba-tiba tinggal buang lai. Ini lancar. Iya, Bang. Namuah kan orang tu buat kau nak. Eh, nya ambil lah. Oi. Eh, siapa nak nampak paja awak? Siko ajo ah. Elok cari gantinyo, usah denai dipatenggangkan. Ndak guno Silang, silang. Silang, 95, 10 nak tong mau. Nada. Angkekkan baki ya, Bakri, misalnyo nak masuak top limo itu. Apo yang top enam? Guguak hanyo beko top 10 yang masuak. Ayo, masuak, harus masuak ka rumah final. Nah, kalau masuak, lah masuak ka rumah final, nah. Bialah nyo basaing, weh. Pokok masuaknyo final, tolong, weh. Andaikan nyo nak masuak top limo. Ambiak kan dia yang kosong ka posisi. Pindah lah. Setidaknyo kalau apo mau manang lah. Tapi awak mah sportif manang lah. Ambiak, Lek. Kalau buah. Alah, tak kasih kuah. Ini minta unyik badan deh. Ambil dua. Iko lagu Minang tu apo? Musim baganti. Usah dinanti juo. Ini mana yang kencang, ah? Angin tengah lah. Den ragu ka dibantu. Jangan fotonya, Jeb. Sanang lah, Jeb. Dinding den tadi, atau den sayur. Ini dia, Jeb. Kejap. Kejap, kobol. Eloklah cari gantinyo. Usah den dipatenggankan. Ndak guno hati dipaipo. Nah, emang iya sekolah itu ya. Cinto ndak musti basatu. Kan itu yang kebanggaan hidup. Oh, IPDN. Pelayaran. Bagus tu mah. Iya. Indak. Oh, ada, indak. Tigo-tigo ndak ado doh. Eh, nang tigo-tigo nang siapo urang nang? Tigo-tigo, ada tigo, ada nang tigo. Ada nilainya nang samo, ado. Lain. Paling tinggi yang Tasya. Tasya tu. Yang ampek. Cukuik janji. Bacai juo. Oke, selanjutnya kita undang nomor urut 30 atas nama Carmila Olivia, beralamatkan di Kambang, Lengayang, dengan lagu Ampun Mande. Siap-siap nomor urut 31. Lagunya Mbok Lesti mah. Ampunkan denai, ayah jo bundo, jikok basalah. Iya tu. Ini dah ada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bunda, tolong tisu, Bunda. Eh, aceh pun udah tisu, salah kan, Meh? Datangnya salah sinan, Meh. Thank you. Dia duduk lah. Rajin. Ya, rajin, Jin. Rajin. Ang, oi, ang nak dulu. Tapi tadi pagi lai, ang lai. Yo. Nunung urang berapa? Tiga. Wow. Suara yang mengecewakan. Ambil, ambil, oh. Kebanyakan sawang tu pakai minyak. Mau dia apa tu pakai? Bawi, bawi. Tipa tadi tu kenapa malangkang mana lo? Tipa, tipa, iyo. Onde, onde, tahu je. Dah. Aduh. Aduh. Tapi pas nyo bajalan awal tadi, ya, aku memang keren, mah. Bodinyo main tadi pas awal-awal. Bodi kan ada. Nah, nampak lemak-lemak, lemak-lemak kehidupan tu. Udah, nampak. Babayo. Oke, itu penampilan dari nomor urut 30. Selanjutnya kita undang nomor urut 31 atas nama Ipin Riyadi dari Lansano dengan judul lagu Sasisia. Siap-siap nomor urut 32. Oh, 31 Bang Ipin lah. Kan dia 28. Sasisia tu lah, mana? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terus awak stek urang sano, Bang. Memang gancang kan? Tinggi nilai paja dia, 96 ya. 96 samo nilai ya. Wah. Paja saya nilai paja, tak apa ya, 9. Ini dah salah tambah dong. Ndak. Tambah dong. Abang tu nak pakai sarawa pendek tu. Tak bisa tu. Iyo. Tadi kami ndak tahu kami tu dah. Ini baju urang rancak, Bang. Entah. Makan lah ya, kan, Bang. Eh. Apa tu? Eh, buaya pando. Ah, tu nak. Ini tisu dah, nah. Pas dia lima, kau siap. Tisu ni dah, nah. Bos, bos, ado. Angin arah bane, nah. Bane, bane. Ini jenang, oh iya, nah. Tadi peti. Tadi peti. Iya, banyak, anjir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muko jutek. Muko jutek. Hayati ya. Satahun sudah ruponyo, janji nan dibuek ayah, jo urang nan den cinto. Kini lah tibo masonyo, basandiang bukan jo diri. Balas, ya? Pandanglah diri den ko, dari ketek bagadang, kini ayah juo den. Raso sayang ayah juo, walau mati mati. Tadi pagi saya langsung minta simpan, Bang. Sakik hati. Padahal yang rancak sama kelas satu tadi pagi. Ini kembangan dia memang ini, Bang. Ngadi-ngadi dia tu. Tahu, Bang. Cuma rami semua. Iya, deh. Aku sih dia. Aku yang mana? Iya. Berarti aku kaki sama dia. Di sinan badan tasinta, basangka lai tinggi awan batambah dalam di dado. Satahun sudah janji nan dibuek ayah, jo urang nan den cinto. Lah tibo masonyo, nan den takuik salamonyo, basandiang bukan jo diri. Kalau bisa, kalau bisa buka. Oke, ini penampilan dari nomor lot 34. Dan selanjutnya kita minta nomor lot 35 atas nama Elvi Nunung dari Sungai Sirah dengan judul lagu Kasih Sayang Manja. Bansaik bukanlah hino, nak. Bansaik. Sama di. Ado lagu Bansaik bukan hino, Nang Sophia. Nang Sophia. Anu anggo ado lai. Lagunyo Bansaik bukan hino. Ado. Pinky itu lagu, ndak ado yang bawa tahu, yang tahu orang. Bansaik bukanlah hino. Ado. Asal ado. Biarlah lah, sama, sama awak dah. Pindah lah. Macam mana dia? Malu-malu nang sana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Payah pun beda tinggi, mah. Apa yang tas kau? Ah, aku ada level. Iko kalau nak masuk final, gilo, ah. Iko siapo nan tinggi ko? Mano? Ini nan limo, ha. Yang mano ko? Yang itu, ah, yang anak tak lakitan tu, kan mancak dia. Anak lakitan tadi mah, yang pakai dress, yang pakai hitam, hitam jaket. Hitam, jaketnyo Levi's, bajunyo hitam dalamnyo. Rompinya hitam. Anak tapan tadi mah yang ado bampek, rombongan nyo bampek ni. Oh iyo, yang hitam tadi tangan kanan. Tinggi lah. Pagi biru pagi. Duit. Eh, abak juo lah, abak lah maningga. Abak juo. Abak yang mana nama? Mana abak juo? Sebenarnya yang 04 ni kan. Terlalu tinggi nilai kalau Ndak tangguang dah. Ndak sesuai jo apo. Padahal yang dari apo banyak yang lebih rancak tapi randah. Bagurau jo kasiah sayang, mato nan indah tapikiakan, dek biaso abak dendangkan. Bagurau jo kasiah sayang. Salamo kami abak tinggakan, pai jo sansaro nan batangguangkan. Yang lupo tadi. Bacando buah di nan kalambang, ka mano bansaik ondeh bakanduang ka den tompangkan. Abak kanduang pulanglah pulang. Mato cakuak samakin dalam, hati mandeh samakin manangih dek. Bisa-bisanya dia lagi sana mandi lagi foto. Mato cakuak samakin dalam, hati mandeh samakin manangih dek panangguangan. Mano aia nyo? Ayo, muko yo. Nang foto ciek nang dari muko kami nang. Nang. dosa.